Ynne ka sngi heipor kamwa 2:40 uwi u bru wa tip kam u Roilang Kyndait da mynsoo u, hadien wa hap u kamwa 30 phut chapoh i thlu um wa dang tih ha iwi i yung wa dang chna ha Mihmyntdu, wa em hajan ka yung kreh kam ka Soil and Water Conservation Marchliang Surok. Ya kani ka thlu um da tih da san ngut ki bru heiwa da em chwa ar ngut kiwa da hiar chwa chapoh, katwa manda hiar u Roilang da tkut noh ka puli wa pynemkam u, wei da hap beit u sbak chaduh chatre, wei da mynsoo u hei bynta u tympong. Neiliang kiwa krehlang wa o nyngkong dang ngut ki wow lai thied tylli, yow sai ya u chalait, tangwa u Roilang da pyntip u wym ye de u wow khih neidaw wa jur chah ktah u tympong. Kamtæ da pyntip cha ki pulit ka Fire and Emergency Service, wei hadien ini da wan ki bru ka Home Guard and Civil Defence, kiwa da ye wow sai ya u Roilang heipor kamwa 4:45 i janmiet. Ya u Roilang da pynkit ya u cha Dr. Norman Tunnel Hospital Jowai, wei toh u wa na ka chnong Sabah, katwa kiwi kiwa krehlang wa u toh kiwa na Mihmyntdu. Lana ka lanu tylli. Kam tu, tu. Pait ko, wer na. Ka idam, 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 idam ko. Ta.